Makkedai Nabitta, lelaki yang meminang kamu, iyaro oroanewe melo e pubene ko naseng Nabitta, apakah kamu suka, mupoji ga? Wanita ini mengatakan, "Ya Rasulullah, saya suka dia, upoji," naseng. Perhatikan aga naseng Nabitta, ko tongengi mupoji, apanya yang kamu suka, aganna mupoji lapong oroane. Ternyata wanita itu menjawab, "Ya Rasulullah, upojiangngi naseng lapong oroane, selama saya kenal dia, de naseng nengka namalasa, iyaro naseng kupojiangngi." Makkedai Nabitta, napongngi lapong makkunrai, tolla iyatu oroanewe, aja mutarimai lapong oroane nasaba magai, qala hiya finnar, nasaba to ise neraka iyatu tau. Makanya itu ada ulama mengatakan bahwa iya nangka tau de nangka namalasa. Ai, ise neraka iyatu tau. Biasa manammuki kapang malasa di. Marepe. Makanya itu ulama ini mengatakan, itu Imam Al-Qurtubi mengatakan bahwa sebaik-baik di antara kalian, tanggalinge, sikanja-kanjana amateanna seddie rupa tau iya kaminang makanjae ko mettai te malasa na to mate. Iya lalo makanjae iya ko iyaro lasai bawaki na to mate. Bukankah Nabi mengatakan pede metta te malasa, pede mega tu dosa nalai Puang Allah Ta'ala. Jangankan ki, aja na namalasa tau, ajjokka maki bawang okko tue. Natallappu iyaro ajewe, pada hakeka'na sitonganna engka dosa nalai Puang Allah Ta'ala, cuma demi naipahang. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وليتمم مكارم الأخلاق وتكميلا بمحامد الصفا. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات العبد تلقى روحه أرواح المؤمن. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, sitinaja ipatarakka tanra assukureng marajata lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena nennia akkamasena nato pada engka sisitarupa ilalenna iyewe onrongnge. Tentu de'gaga pada riakkattai, de'to gaga pada isappa sangadinna riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Salawat tamappatutta simata ripattujui ki ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi kaminang paccappurengnge nautusu Puang Allahu Ta'ala ri lebo'ta wanua lino napancajiwi petunjuk fi dunya wal akhirah. Mamuare'i nato pada engka pada mulle mitte'i dua tellu ampe-ampena napada ilolongeng asalamakengnge ri wanua lino, lebbi-lebbi paha alamangnge matti ri ahera, insya Allah. Sijie selleng malebbi engka hadere, naiya tomatoa malebbi engka hadere. Dalam sebuah riwayat, purai napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Iza kana yaumul qiyamah," narekko poleni ritellai akkamakeng lino, Bapak Ibu, makkedai Nabitta, "Kharaja syai'un min jahannam." Engka matu siddi olokolo messu pole neraka jahannam. Itanai Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah, semua makhluk memiliki nama. Niga asenna iyaro olokolo'e messu pole neraka jahannam?" Makkedai Nabitta, "Ismuhu Kharish." Jadi asenna iyaro olokolo'e messu pole neraka jahannam iyanaritu Kharish. Itanaisi Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah, semua makhluk memiliki ukuran, mesti engka lampe'na, magaga lampe'na iyaro olokolo'e messu pole neraka jahannam." Makkedai Nabitta, "Ko meloki nawa-nawai magaga lampe'na iyaro olokolo'e," makkedai Nabitta, "Ma baina samai wal ard." Padai lampe'na pallawangenna langi'e na iya tanae, coba bayangkan. Itanaisi Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah, iya ko engka naseng lampe'na magaga labba'na." Makkedai Nabitta, "Ilal masyriqi wal maghrib." Padai labba'na pallawangenna tomporanna matanna essoe. Jadi ko mubbai matanna essoe baja i timoreng, nalabu tellengi wetteng, makkoro matu labba'na ero lokkono. Ya, hampir semua sahabat itu heran, jadi itanaisi Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah." Sampai-sampai itu malaikat Jibril heran tu mite matu ero olokolo'e ri esso ri monri. Makanya itu malaikat Jibril natanai ero olokolo'e, nakkeda, "Ya Kharish." Coba perhatikan deh. Ero malaikat Jibril sisemmi mate, tapi dua jawaban napparelluang. "Ya Kharish, ila aina tazhabu?" Meloko nasallo tega? "Wa liman tatlubu?" Niga na naseng musappa? Makkeda iyaro olokolo'e napongngi malaikat Jibril, nakkeda, "Ya Jibril, tidak ada yang paling pertama saya cari. Degaga naseng kaminang maddiolo naseng usappa, sangadinna tarikus shalah." To makuttue naseng mabbere jama ki masigi. Bah. Pada pole muki mabbere jama, Ibu? Pole-pole. Makanya itu di hadis yang lain dikatakan bahwa lailatan usriya bi ilas sama. Di wettunna menre Nabitta tarima iyaro sempajang ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj. Rijala wa nisa yadribu dima'uhum kan nahril azim. Degaga kaminang maddiolo naita Nabitta yang paling pertama dilihat ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menre tarima iyaro sempajang, kecuali rijalan siddi oroane, wa nisa siddi makkunrai. Jadi dua tau naita Nabitta, siddi oroane, siddi makkunrai. Iyaro dua tau naita Nabitta diambil jari-jarinya dua seperti ini. Jadi fokuslah di depan. Iyaro tau naita Nabitta nalai jari-jarinna dua. Nappa najilli iyaro matanna gangka labu iyaro jari-jarie coba. Pura najilli matanna ni nappa gora, "Aduhai, celakalah kami, cilaka pa ini makkokkoe." Pura najilli matanna, nappa nasoppa iyaro goro inge'na gangka labu iyaro jari-jari. Nappa sigora makkeda, "Aduhai, celakalah kami." Jaji iyaro Nabitta natanai malaikat Jibril, nakkeda, "Ya Jibril, man haula'i?" Niga naseng oroane siba makkunrai, alena muto jilli matanna, nasoppa goro inge'na, nainappa gora, "Celakalah kami." Perhatikan, aga naseng malaikat Jibril napuangngi Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah, isurona Puang Allah Ta'ala, bal hum min ummati." Iyaro naseng duai tau taita siddi oroane, Siddi makkunrai balghun min ummati, iyanaro naseng ummakmu wettunna tuo ri ulo. Contomi. Iyanaro naseng ummakmu balghun min ummati, magala naseng massompajang, tapi tannia wettunna nonroi massompajang. Coba. Apa makna dari sini? Sepakat para ulama mengatakan bahwa sedangkan to massompajangnge matu ri esso ri monri masasa kale. Maga pa kira-kira to de' nasompajang, coba bayangkan. Makanya itu saya suka sekali ada seorang sahabat yang bernama Rabi'ah bin Ka'ab. Ini sahabat ini dia termasuk kategori salah satu sahabat yang paling miskin. Gitu kasi-asi ya sahabatna Nabitta, de'ga bolana. Okkomi lari-larianna masigi itu lima benni, mabenni, mabenni. Engka nangka siwa wettu ya sahabat e loi mangolo ri Nabitta. Di dalam sebuah riwayat itu dikatakan bahwa purana massompajang penni Nabitta, ini sahabat ini datang duduk. Lo mangolo ri Nabitta, nakka, "Ya Rasulullah, halummu ila hajatikum. Sesungguhnya saya ini memiliki satu hajat. Engkaji aga-aga sudah lama saya pendam, mettani tuli kupau iya, tuli kutaro iya aga-aga." Tiba-tiba spontan Nabi mengatakan, napongi ero sahabatna, nakai, "Sahabat, halummu ila hajatikum. Sampaikan hajatmu sekarang. Paui aga namelo mupau makkokkoe." Sahabat ini mengatakan, "Ya Rasulullah, tolong berikan satu amalan sehingga amalan inilah yang menyebabkan saya masuk surga." Jadi seakan-akan ya sahabat e riasengnge Rabi'ah bin Ka'ab, napongi Nabitta, nakai, "Surona Puang Allah Ta'ala, meloka tama suruga, sitinroki tama suruga." Aga naseng Nabitta, napongi ro sahabatna makkeda, "Kalau kamu betul-betul kotongengi melo ko tama suruga sibawa iya," naseng Nabitta, perhatikan, ini amalan penduduk penghuni surga. Nakkeda Nabitta, "Kotongengi melo ko tama suruga sibawa iya," naseng Nabitta, "tolong ko bantu saya, tulungnga, fa'inni ala nafsika bikasrati sujud, taroi mega sujudmu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Coba bayangkan. Makanya salah satu ciri tanra-tanrana te surugae sampai sekarang masih ada hidup di muka bumi. Taita bawanni. Ya nangka magala mabbere jamaki masigi itu isi suruga na ya tu. Makanya itu ada seorang sahabat yang bernama Sya'ban. Saya ulang kembali, Sya'ban. Ini sahabat ini, setiap dia salat lima waktu, tuli okko masigie mabbere jama. Cuma ada satu keunikan di sini. Iya sahabat yasengnge Sya'ban, tungka-tungka massompajang lima waktu, massompajang subuh, loro, assara, magaribi, dan seterusnya. Tuli okko masigi, cuma satu keunikan yang dimiliki, sirupami onronna. Jadi tuli sunnai rijang. Jadi ko massompajang subuh, ko siro sunna ro, loro, assara, magaribi, dan seterusnya. Sirupami onronna, tuli mabbiring iyaro sahabat. Jaji engka nangka wattu iyaro Nabitta, meloi massompajang subuh Nabitta, aggilingngi lo rijang. Ternyata de' gaga naita iyaro sahabat. Jadi makkedani Nabitta, napongi sahabana, nakkedai, "Wa sahabi, sahabat, magi na de' gaga Sya'ban ukkoro?" Semua sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, kami tak tahu." Ditu nasenna iseki ngare tu lao. Jaji purai massompajang subuh Nabitta, natutu iyaro sempajanna nasaba were sallang wakkedua, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Aggilisi Nabitta lo rijang, de'ga naita iyaro sahabat. Di pertanyaan terakhir Nabi itu mengatakan, "Engkaga mite bolana Sya'ban, akkai limanna?" Kasi di sahabat imonri nakka limanna, nakka, "Ya Rasulullah, sesungguhnya saya," katanya, "ini wita ya bolana Sya'ban." Spontan Nabi mengatakan, "Ko tongengi mita bolana Sya'ban, ko antar saya ke sana, bawa ka lokkoro." Makanya itu ketika Nabi diantar, engka siare-are sahabat maccio. Ternyata pendapat yang paling kuat mengatakan bahwa iwettunna nallalengngi Nabitta pole masigi'e, nallalengngi lettu bolana iyaro sahabat, pendapat yang paling kuat mengatakan 3 jangngi nallalengngi Nabitta nainappa lettu. Coba bayangkan. Magini kira-kira contoh mi? Iya, idi bayangkan ni seumpama, iyo ko bangngi Pu Imang, ko subui. Makkada, "As-salatu khairum minan naum." Engka ga ibu-ibu kira-kira ri ulo nallalangi bolana lettu masigi 3 jang nallalengngi nappa lettu? Gaga di. Apa palena makura yonna kuita makkunrai koro ai. Itu mah. Pada saat itu kan baru-baru saya sampaikan di sana kan. Bulan suci Ramadan, kalamanna depa natama Ramalang. Oh, punno. Pura kapling. Taballa sojana, bu, siula kalepu. Magani makkokoe, engko paga taballa. Denaga apa mupaja ai. Lettui Nabitta bolana iyaro sahabat itu, Nabi kecewa. Magini kecewa Nabitta, nasaba wettunna lettu koro bolana Sya'ban, ternyata tannia iyaro sahabat ini wasiruntu. Niga pale newa siruntu Nabitta? Benena iyaro Sya'ban. Iyanaro natanai. Iyanaga bolana Sya'ban, to de'ena maccio massompajang subuh pada-pada idi. Tiba-tiba itu istrinya itu menangis, atterri iyaro bainena Sya'ban. Maka semua sahabat itu di belakang heran. Natanai Nabitta, "Ya Rasulullah, maga natterri bainena Sya'ban? Padahal kedatangan kita ke sini melo makittanai, magai lakkaimu de' namaccio massompajang subuh pada-pada ini." Perhatikan, aga nasengi ro bainena Sya'ban? Napuangngi Nabitta nakkeda, "Ya Rasulullah, suami saya yang bernama Sya'ban, iya mani napaja mabbere jama ki masigi, fa iza jaa ajaluhum." Ternyata sekarang dia sudah meninggal, coba bayangkan. Aji sahabana Nabitta, siajjokkangngi siba Nabitta, yang ketiga siare-are mujizat pura ipiteangngi, ternyata iya mani napaja mabbere jama ki masigi, mati mani. Ummana Nabitta sesa makkokoe, iyapa naipatama masigi e. Jadi moto tu pau e. Coba. Makanya saya heran sekarang. Ini adalah bekal bokong iya he. Di sana itu pernah saya sampaikan, "Fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru." Ko lalaki kiburu musalama, lama ko tu salama ko tu matteru-teru. "Wa in lam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu," tapi ko ilalako kiburue namaja sompajang de ipakalappo-lappo. Makanya sebelum saya masuk di persoalan tentang kematian, meka mangkalinga jancitta pa akkadua na tama mai. Pada melo naki mabbere jama kira-kira. Ai, de metto ga mate ai. Taro makanja sompajang. Sekarang kita masuk di tentang kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Jadi ko amatian me ibicara, coba perhatikan ini. Iya ko amatian melo ibicara, mode na mattasia tau, mode to maccarama. Taperhatika bawanni filosofinna kalukue. Nacaupa amatian. Falsafah daripada kalapa itu biasa ki mita kaluku. Nappai maccabbi iyaro kalukue, tiba-tiba dia jatuh ke bawah. Pada hakikatna mate iyatu kaluku. Biasa ki mita kaluku, orang Bugis mengatakan, "De'pa nasukku toa, de'pa nattikka mise." Tiba-tiba mabongi iyaro kaluku, no, ya Allah, pada hakikatna mate iyatu kaluku. Sementara engka kaluku mariase malanda marekko, malanda matoa, iyatona matoa, iyatona matanre. Ko irita iyaro kaluku matoa, weddinni mabuang, apa mape matoani. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Jadi engka kaluku nappai maccabbi mabuang, mate iyatu kaluku. Boleh jadi di kampung kita ini, ko ulo. Atau ada di antara kita yang punya keluarga, nappai siesso jajinna. Bahkan baru 1 jam tiba-tiba dia meninggal, pada leppami tu cabbinna iyatu kaluku. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin," de'tu nakkada Puang Allah Ta'ala, "Tungka-tungka anana jajie mate," de. De'tu tu nakkada Puang Allah Ta'ala, "Tungka-tungka to malasae mate," de. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Tungka-tungka makkinyawa." Sekarang yang kedua, engka kaluku orang Bugis mengatakan, "De'pa nasukku toa, de'pa nattikkang ise iyaro kaluku, tiba-tiba dia jatuh ke bawah, mate iyatu kaluku." Ini beberapa malam yang lalu itu saya di Jalan Paria. Kau koro tau, saya tanyakan berapa umurnya ini almarhum, apa mega tau pole iyaro wettu. Ternyata itu MC mengatakan bahwa yang meninggal ini, Ustaz, adalah seorang siswa. Itu. Padahal ku irite ero lapong tau de' mana cocok na mate apa mapai malolo mopi. Sikannani kalukue, de'pa nattikkang ise, tiba-tiba dia jatuh. Sikanna si ayae, "Kullu nafsin." Makkedami tu Puang Allah Ta'ala, "Tungka-tungka makkinyawa." De' nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Tungka-tungka malolo." Pacebengi tungka-tungka maloloi mate, de'ni tu ga ustaz te boleh. Sementara engka kaluku mariase malanda matoa, iyatona matoa, iyatona marakko. Ko irite iyaro kaluku matoa weddinni mabuat, tapi lettu makkokoe engka biase. Apa makna dari situ? Itulah kematian. Wedding jaji ri kampotta riolo engka tau mattau-taungani malasa. Ipotopi namoto. Isaliwangi ipatamai rumah sakit, ilalangi ipassui. Ko irite iyaro te weddinni mate. Pa mapai matoani. Tapi sampai sekarang engka upi tuo ri wanua lino, coba bayangkan. Makanya sekali lagi saya katakan, "Kullu nafsin dha'iqah," tungka-tungka makkinyawa musti narasakan riasengnge amate. Kita ini aja takana, "Ih, magala mopa iya." Itu ndak boleh. Makanya itu Nabi mengatakan, langkah yang paling pertama, kalau kita melihat orang yang sakarat, tadi kita sampaikan, MC mengatakan, beliau ini dalam keadaan sakit, malah sedih. Ada satu riwayat itu bagus sekali. Saya mulai dari riwayat ini. Engka siddi makkunrai lumangolo ri Nabitta. Natanai Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah, telah datang seorang lelaki meminang saya." Apa itu meminang? Melo ipubene, lettu kan? Jaji engka makkunrai natanai Nabitta, "Ya Rasulullah, engka je urane meka napubene." Makkedai Nabitta, "Mangka iya mutanai? Iya mettanaiki." Makkedai Nabitta, "Lelaki yang meminang kamu, iyaro oroanewe melo e pubene ko," naseng Nabitta. "Apakah kamu suka? Mupoji ga?" Wanita ini mengatakan, "Ya Rasulullah, saya suka dia, upoji," naseng. Perhatikan aga naseng Nabitta, "Ko tongengi mupoji, apanya yang kamu suka? Aganna mupoji, lapong oroane?" Ternyata wanita itu menjawab, "Ya Rasulullah, upojiangngi naseng lapong oroane, selama saya kenal dia, de naseng nengka namalasa, iyaro naseng kupojiangngi." Makkedai Nabitta, "Napongngi lapong makkunrai, tolla iyatu oroanewe, aja mutarimai lapong oroane nasaba magai, qala hiya finnar, nasaba to ise neraka iyatu tau." Makanya itu ada ulama mengatakan bahwa iya nangka tau de nangka namalasa. Ai, ise neraka iyatu tau. Biasa manamuki kapang malasa di. Marepe. Makanya itu ulama ini mengatakan, itu Imam Al-Qurtubi mengatakan bahwa sebaik-baik di antara kalian, tanggalinge, sikanja-kanjana amateanna seddie rupa tau iya kaminang makanjae ko mittai te malasa na to mate. Iya lalo makanjae iya ko iyaro lasai bawaki na to mate. Bukankah Nabi mengatakan pede metta tai malasa, pede mega tu dosa nalai Puang Allah Ta'ala. Jangankan ki aja na malasa tau, ajjokka maki bawang okko tue. Natallappu iyaro ajewe, pada hakikatna sitonganna engka dosa nalai Puang Allah Ta'ala, cuma demi naipahang. Iyapo idi tapojie, iyamiro. Iya, ini lapong ogi makkoro. Iyami napoji ko biasa. Kan terkadang ini mulut, perhatikan deh. Terkadang ini mulut mengatakan, iya ko engka tau mallalang ilo masigi, tiba-tiba dia meninggal. Biasa kitu makkada, "Bekanja pamateanna yanu. Iya masei mana." Iya kan? Belum tentu. Idi mitu makkada. Biasa mattangangi te mangaji. Tiba-tiba dia meninggal. Biasa ki makkada, "Wah, kanja pammateanna anu ya masih." Ai, belum tentu. Iya, aku pahangi, iya nangka tau, de nangka na mangaji. De nangka na massempajang, manu mitu dikokkong, ikokkong. Botolo mitu diteteng, iteteng. Namate matu iya tu tau. Iya masih itu iya tu tau. Tau ulang kembali, ka iyaro idi pahangnge. Iya ko to magala mabbere jawa, kan biasa ki makkada, iya masih. Iya nangka tau de nangka na massempajang. Magala mennenna, mennenna, mennenna. Janami bali bola itu dicerita. Namate matu iya tu tau. Iya masih itu iya tu tau. Nalai deceng namate. Pajani tu carita tau. Paham kira-kira? Ko engka to de nangka na massempajang namate iya masih iya tu tau. Pakko pede madisingi, pede tattambami dosa. Itu mah, itulah sebabnya orang tua dulu itu pada alena tomatoatta Pu Imang. Coba perhatikan. Ya ko engka tau mate ri masigi makkada mitu tomatoatta riolo lembai ri pammasena, idera. Makanya itu siddi pammase kaminang maraja yola pi lalengnge pada-pada nolelena almarhumah. Saya ulang kembali. Siddi pammase kaminang maraja yola pi lalengnge pada-pada alena almarhumah. Sekarang pertanyaan, pada melo manang muki kira-kira ya masei? Pada melo ki ya masei kira-kira? Jaji ko makkadaka engka naga sadia ko bajai mole monrinna almarhumah? Apa pale ko sangadi pi? Coba. Makanya sekali lagi saya kata, mau tak mau, rela tak rela, musti yola iya laleng. Makanya itu Nabi mengatakan, "La yatamannayanna ahadukumul maut." Nakkada Nabitta, ini pesan Nabi. Janganlah di antara kalian, kalau kita sakit, iya ko malasaki aja ki gaga tuli paui, makanya, "Puang, 2 taunna ya malasa, Puang, dua tellu wija-wija ipapole, na de gaga melo jampakki, Puang, tauno bawang na, Puang." Nabi itu mengatakan, "La yatamannayanna ahadukumul maut." Tennia ummakku iya tu tae narekko malasai, tiba-tiba dia berdoa, nakkada, "Eh, Puang, tauno bawang na, Puang." Itu Nabi melarang. Kenapa Nabi melarang di sini? Karena di akhir hadis itu, ternyata di situ ada doa yang disimpan. Makanya engka parillo doa, makanja ibaca ko malasaki. Meki malai. Ai, tak alai tangkalinga ya. Paciceng mitu ibaca, deni pakkuling. Ya. Kalau kita sakit, iya nai ibaca he. Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani iza kanatil wafatu khairan li. Tapala ni. Ai. Ya ko depa na yapala bicara ara'na, patannya kito ara. Pabbicara ogi di. Nah, bicara ogi na Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, eh, Puang. Iya ko iya we lasakku, Puang, megangngi decengngi kupapole narekko madisingnga, tapadisingi na, Puang. Iza kanatil wafatu khairan li. Tapi ko iya lasakku, Puang, megangngi dosae kupapole narekko madisingnga. Iza kanatil wafatu, tauno bawang na, Puang, daripada madisingnga, tattambami dosae. Makanya tadi saya katakan, ya nangka to dena magala mabbere jama na mate yang masa itu tau. Pajani tattamba dosana, coba bayangkan. Nah, sekarang yang lebih penting sekarang, kalau kita melihat orang yang sakarat, ini ulama ini kita diajar. Napagguruki ko mitaki tau madang, yang paling pertama yang kita lakukan itu, ini sering saya sampaikan, semua ibu-ibu majelis taklim sudah paham. Ya, ko mitaki tau madang itu yang paling pertama bacakan dia surah Yasin. Tapi saya mau lebih mendalam ke bawah. Imam Al-Qurtubi pernah ditanya, kenapa orang yang sakarat mesti dibacakan surah Yasin? Ulama ini mengatakan bahwa seandainya kamu mau merasakan, meki rasakan magaga peddina ko madang itu, Ulama ini mengatakan sama halnya kalau kita mengambil wajang. Apa itu wajang? Pamuttu. Jiko engka tau ulo, merasakangi magaga peddina ko madangi tauwe. Ala bawang naki pamuttu. Terserah. Meki liseki wai, meki liseki minyak, terserah. Tapi ko rede matu isena iyaro pamuttu, itu telapak tangan itu celupkan ke bawah, pacurui, waktu sisebbupi pallolisu, pallolisu, nainappa pada peddina ko madangi tauwe, coba bayangkan. Makanya itu saya cemburu. Iya ko engka to bola, engka to matoa seumpama ada keluarga siesso siwenni madang, yarega duangngasso duampenni madang, terlalu lama dia merasakan yang namanya kesakitan. Aja tai-tai bawangngi, bacakan dia surah Yasin. Ada ulama itu yang mengatakan bahwa itu surah Yasin itu ada pasangannya. Ya ko to madang. Jadi ko pura ibaca surah Yasin, yang paling bagus itu bacakan surah yang kedua, itu surah Ar-Ra'du. Saya ulang kembali, pertama surah Yasin, yang kedua surah Ar-Ra'du. Iyaro surah Ar-Ra'du, engka to panrita pakkade makkada iya ko surah Ar-Ra'du ibacangi to madangnge, raddu bettuanganna itu raddu tariddu. Malomo tariddu nyawana te. Jaji ko engka ibu-ibu me coba-cobai parattei matu ko anni taparattei. Jaji ko poleki massompajang idi ibu ko subui, nangka bapak itu lima tinro matinro, tacoba-cobai gare bacangi surah Ar-Ra'du. Contoh mi ae. Itu. Jaji ko to mita tau madang yang paling pertama itu bacakan dia surah Yasin dan yang kedua surah Ar-Ra'du. Nah, iya ko meloki baca surah Yasin terlalu panjang, surah Ar-Ra'du de nengka baca marakka, pakai langkah yang ketiga. Inilah yang sering saya lakukan di kampung. Jadi ko engka tau madang itu surah terakhir. Jadi saya ulang, ini penting sekali. Sampai-sampai Nabi itu mengatakan, makkeda Nabitta, hendaklah di dalam satu rumah, onro parellunna iye ayae, makkeda Nabitta, hendaklah di antara satu rumah ri lalenna seddie bola, musti engka mapala iye ayae. Itu surah terakhir dari surah Al-Fajar. Bicara ogini ro paccappuranna surah Al-Fajar itu empat ayat. Tapala mate iyaro. Jadi ko engka tau madang taita, cukup cari dia punya telinga kanan. Telinga kanan bicara ogina riulo daccoli atau kan. Jadi ko engka tau madang taita, sappai daccoli ataunna. Iyanaro ibicikangi itu empat ayat. Mulai dari ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Itu ayat khusus untuk tau madang. Jadi, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Coba lihat maknanya itu. Nyawa matanna kininnawa. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Lisuno, rewa'no lo ri Puammu ri gongkamu napurio napurenno. Fadkhuli fi ibadi. Tamano ilaleng golonganna, wadkhuli jannati, iyanaritu suruga. Coba bayangkan. Jadi, ko engkaki mapala iyaro ayae, nato melo siparatte-paratte ni matu konni si. Jadi, ko pole siki masompajang ini, Bapak, pada-pada ki oroane kan. Jadi, ko pole ki masompajang ko subui. Nangka si ibu e matinro-matinro. Jadi, sappa bawanni daccoli ataunna kan. Contoh mi ae. Iyanaro ibicikangi ka ya, desa ko apa guru salah, megaki paratte, kada ma melo gaki. Iko ciaki de tu. Iyaro ibicikangi, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, matinroi. Nyawa matanna kininnawa. Irji'i ila rabbiki, lisuno lo ri Puammu. Laba to agai. Contoh mi ae. Itu ayat ini bukan bahan tertawaan, Ibu. Ini sering sekali saya lakukan itu di kampung. Sebelum masuk bulan suci Ramadan itu ada tetangga yang sakarat. Iya mero ku ala, ka majjenne, pura ka majjenne. Iya mero ku bacangi daccoli. Saya ulang sampai empat kali itu. Saya turun dari rumah, depa kulettu bolae. Makalappu ni mi ri masigi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaka, oh, mate ni Haji. Itu ayat bagus sekali. Itu khusus untuk orang yang sakarat. Aja tosi natama tinro esso namullele baca-baca, ya, contoh ya. Nah, sekarang yang selanjutnya, untuk memastikan nih, kita ini sedikit demi sedikit, napagguru kita panrita, untuk memastikan bahwa ruhnya sudah keluar. Nah, ila kata naiki. Kalau ada orang yang sakarat, itu orang Bugis selalu fokus di sini. Apa namanya di sini? Urat nadi, kan? Kata naiki, Ibu. Magaro nako engka to maneng, de napa aja tuli takarawa koe. Aga tasappa? Oh, nyawana. Coba perhatikan. Oh, engka upi nyawana. Kalau kita mau pastikan, nah, sekarang. Kalau kita mau memastikan bahwa ruhnya sudah keluar, jiko melo maki pannassai, makkada puccuni ga nyawana lapong to mate yarega na de, ini malam saya katakan, janganlah terlalu fokus di urat nadi. Karena itu urat nadi, de tu namassamang puccu'na nyawana to matewe, tappa leppang iyaro urat nadi itu tidak. Itu urat nadi itu perlahan demi perlahan baru dia singgah. Nah, sekarang ini almarhumah sekarang ini meninggal di rumah apa di rumah sakit? Di rumah, kan? Ada keluarga dekatnya yang menyaksikan pada saat detik-detik sakaratnya? Ada. Coba perhatikan deh. Jadi ko meloki missengi makkada puccuni nyawana lapong to mate, fokuslah di tenggorokannya. Jadi ko melo maki pannassai makkada puccuni ga nyawana lapong to mate, tigerrona bawang na taita. Di tenggorokannya itu musti kayak ada yang berlendir. Bicara ogina maggalaggai, mangorroi kan? Jadi idi biasa mita tau mana yang sering menuntun orang yang sakarat, musti dan pasti itu engka maggalagga okkoro tigerrona. Iya napura iya tu mangorro, tiba-tiba mulutnya singgah, itulah tandanya bahwa ruhnya sudah keluar. Iyapo idi biasa puccuni nyawana lapong to mate, depa napaja tuli karawa iyaro urat nadie. Sampai-sampai ada yang mengatakan, "Ush, aja mo marukka, mammulani madodong." Padahal itu ruhnya sudah keluar. Itu urat nadi perlahan demi perlahan itu baru dia singgah. Makanya itu, ya ko puccuni nyawana lapong to mate, ini dua ini yang sering sekali muncul. Engka tu dua makalellek, ko puccui nyawana lapong tau. Yang pertama itu, biasa ki mita tau mate, Ibu, mate ni, itu matanya terbuka. Bulla iyaro matae kan? Yang kedua, biasa ki mita tau mate, itu mulutnya terbuka. Manganga iyaro, biasa taita. Kattanaiki, Ibu, tabali taparajai. Iya ko engka tau mate na manganga sumpanna, Ibu, aga taugokangi riulo? Sioi. Babbai. Mukalangi kan? Engkalingai. Magalae massio, makalang mababba. Jadi saya tidak melarang. Perhatikan dulu, yang pertama dulu. Kalau ada orang yang meninggal, matanya terbuka, perhatikan. Kalau ada orang yang meninggal, matanya terbuka, Nabi melarang. Saya ulang kembali. Nabi melarang, itu matanya jangan langsung ditutup. Tunggulah sekitar 3 menit. Paling lama itu di dalam Al-Fiqhul Wadi wa Adillatu karangan Profesor Doktor Wahbah Suhaili, dia mengatakan, "Tunggulah sekitar 7 menit, baru boleh ditutup." Sekarang pertanyaan, saya lebih mau ke bawah. Kenapa Nabi mengatakan jangan langsung ditutup? Bahkan Imam Al-Qurtubi, Sayyid Sabiq di dalam kitab Fiqh Sunnah mengatakan, "Tunggulah sekitar 5 menit, paling lama 7 menit, baru boleh ditutup." Apa, ada apa dengan di sini? Ternyata itu ada riwayat di dalam kitab At-Tazkirah fi Ahwalil Mautal Umuri, karangan Imam Al-Qurtubi mengatakan bahwa dulu itu ada seorang lelaki yang ahli ibadah. Magala massumpajang, magala mangaji. Begitu dia meninggal, wallahu a'lam bissawab. Hanya Allah yang tahu. Ternyata itu ruh sahabatnya itu bertemu dengan ruh sahabatnya yang sudah meninggal melalui mimpi. Natanai iyaro sahabatna, nakka, "Wahai fulan bin fulan, anu binti anu, apa yang Allah perbuat kepadamu? Aga nagaukakko Puang Allah Ta'ala, namateno?" Perhatikan, ruhnya itu mengatakan, "Tempat saya sekarang ini jauh lebih bagus. Mabela kanjana onrokku makkokkoe daripada wettukku tuo ri wanua lino, Cuma satu yang saya sesali. Perhatikan. Cuma satu yang saya sesali. Ternyata ruh orang yang sudah meninggal itu bisa dia menyesal. Alena tomatoatta almarhumah sampai di malam ketujuh ini, cebengi wedding yang kalinga gora almarhum, pasti dia berbahasa Bugis. Makkeda alena almarhumah, "Aduhai, celakalah kami. Cilaka pa ini makkokkoe dua tellu silessureng, anak dara, anak burane, akan ada cucu, ipassikola, mateki makkokkoe na dega millo doangakki." Itu penyesalan bagi dia. Tapi ini sahabat ini dia mengatakan, "Apa yang kamu sesali? Padahal tempatmu sudah bagus. Makanjani onrammu, aga musessakang ale." Perhatikan, ruhnya itu berpesan, "Yang saya sesali, melo mopa mite nyawaku nabawa malaikae menre langi, tiba-tiba keluarga saya terlalu cepat menutup saya punya mata." Coba bayangkan. Makanya itu saya suka sekali orang tua dua, ke iyaro tomatoatta riolo, ya seumuran alena tomatoatta Pu Imang. Saya ingat sekali saya punya nenek itu. Iyaro nenekku ya, de nengka namassikola agama pada-pada idi. Tapi pemahaman dia sampai di sini. Saya punya nenek perempuan waktu dia meninggal, bullai kasi matanna. Karena kita tidak tahu, melo ka tappa lottutu, nagattang iyaro cappa-cappana, compi-compina ro bajutta, indotta, imonri. Aji Borane, nakkeda purapi mututu, ina lappa sessai ria bulla. Melo tu naita nyawana, nabawa malaikae menre langi. Baru saya tahu, saya baca kitab Al-Fiqhul Wadi wa Adillatu karangan Profesor Doktor Abah Suhaili. Ternyata tu pale kommandangi tauwe yang selama ini kita tahu, kalau orang sakarat engkai malaikat Izrail kan? Malaikat maut kan? Padahal itu yolo yang engka malaikat Jibril. Napongi iyaro to madangnge Qur'an, "Wahai fulan bin fulan, ya anu binti anu, in kana salihan." Napaballai panni ataunna malaikat Jibril. Nakkeda engka yolo muita he. Nasaba in kana salihan, makanja amala madecemmu, engka matu onrommu he. Makanya itu orang yang sakarat pada hakikatna sitongenna iyatu ko madangngi te, naissengi makkeda bongkoro matu onrakku, coba bayangkan. Makanya ketika ruhnya dicabut itu, iyaro malaikat Jibril diambil dia punya ruh, nainappa nabawa menre yase langi sampai di langit ketujuh itu, selalu malaikat Jibril mengetuk pintu pertama. Nakkeda malaikat yase, "Niga naseng nyawa mubawa, mawangi mana?" Napaui malaikat Jibril, "Ya anu binti anu, magala naseng mabbere jamaki masigi." Makanya sekali lagi saya katakan, iya ko bunga puccu nyawana lapong to mate nabulla matanna, lappa sessai ria. Gennapi matu 7 menne, paling lama 7 menit, baru boleh kita tutup. Cuma yang jadi masalah, bacaan menutup mata. Pamelo labagani 7 menne, melo itutu, natia tattutu. Ya kan? Makanya itu menutup mata orang yang meninggal, dena tu na isappurru bawang. Itu ada doanya. Miki malai. Italai, tapalai, tapalai. Ya. Mo maloloe. Ya ko tapalai di maloloe, nangka indota tuli matinro, matinro, sisengi bawang ni. Contoh mi ya. Kalau ada orang yang meninggal, matanya terbuka, yang paling pertama, perhatikan. Yang paling pertama itu, kalau ada orang yang meninggal, supaya matanya itu mudah tertutup, yang paling pertama 10 jari tangan tarik. Gattengi. Tapi aja tapamattoi. Pelan-pelan saja. Jadi ko pura itagatta itu 10, kalau 10 aja yang kagata uriulo aserami jari limanna, aserana mugatta, ayam paganne 10 ko aserami ammi. Itu sembilan. Pura gatta jari limae, tarik dia punya jari kaki 10. Ko purani gattang iyaro dua jari lima siba jari aje, itu telapak tangan letakkan di dahi. Dahi bicara ogina, ya, linro. Iyaro lima tauta, tapatoppo ri linrona. Sambil diusap ke bawah, ipassamangngi iyaro. Isappurru ilo yawa, ibaca toni iyaro, tanggalingi, ciceng mitu ibaca. Bismillahi. Salai kapakko. Iya baca na ri linroku, iya tu mubacang. Ko te, ko te, ya. Matoppoi lima tauta di linrona. Ya, tacawa-cawai kaji, ah. Ini bapak pada-pada ki bapak. Iya na matinro matu ibu e, tapatoppo bawang ni. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iya mitu ibaca. Jadi ko purani ibaca cedde pi takkanrapa. Paham bahasa saya? Bettuanna Cedde pi naraba, kopa milla sipolo. Itu ndak apa-apa kita ulang sampai dua kali, tiga kali. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iya naganna ni yakkapitu tuli pallo lisu. Bismillahi wa ala millati natia tattutu ai de pernah jajjam itu. Sekarang yang kedua. Kalau ada orang yang meninggal mulutnya terbuka, manganga sumpang. Bah. Tegani ero magalai massio. Magalai makkalang, kan? Berarti saya tidak melarang. Itu mengikat mulut orang yang meninggal itu bagus. Cuma ada langkah yang lebih bagus daripada mengikat. Iko engka tau mate, namanganga iyaro sumpang. Jangankan mulutnya terbuka. Di kampung saya dulu itu ada yang meninggal, ini pergelangan sikunya ndak mau bengkok. Biasa ki mita tau mate ni namanya majjekko sikuna. Engka tau biasa mate kan, iyaro pergelangan uttuna ndak mau. Iya. Kan engka lasa makkokkoe mate sipolo ale. Apa namanya itu? Stroke. Waktu tasa di massikola itongai mi asangnge stroke kan? Sirup. Stroke kan dulu sirup. Stroke kan? Iya, ko engka tau mate sipolo ale. Yakin dan percaya itu biasa ero pagalangan uttuna, pergelangan sikunya itu ndak mau bengkok. De namelo makkue, nasa teri leppanga maddaka, maddaka moto kapang ini di. Kalau ada orang yang meninggal itu sikunya susah tertutup, mawatang tallappi itu mudah. Pertama saja, tarik saja dia punya jari tangan. Tarik dia punya jari kaki. Iya, ko pura igatteng ero, coba lemas-lemaskan saja. Baca saja itu doa. Apalagi kalau orang yang meninggal mulutnya tidak mau terbuka, tertutup, itu mudah sekali. Ko purani gatta jari lima siwa jari aje, mulutnya kita mau tutup, itu jari telunjuk. Letakkan di dagu. Dagu bicara gina sadang. Tapaha tu di bapak iyaro na tu cappi. Jadi, oh, janggo ga? Ya, janggo. Jadi itu jari telunjuk letakkan di dagu, tataruh di sadang. Sambil kita baca, sambil kita dorong, iya mutoro ibaca. Jadi ko mangangi ya bana ro tabaca ka bismillahi. Jadi ini ibu mudah kita praktek. Jadi ko meki praktek ta coba-coba matu konni. Kasi baki bapak e matinro kan. Jadi ko mangangai bapak e matinro ta coba-coba ni. Yo ibaca bismillahi. Ko pisaddingi bapak e ka depa je tamate we. Tapoda bani ka melo itu apa mangangaki jete. Contoh mi. Itu doa menutup mulut orang yang meninggal, bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi. Cuma pesan saya, itu tangan yang mendorong, kalau sudah ketemu bibir bawah dengan bibir atas, itu tangan yang mendorong jangan langsung dihilangkan. Paham bahasa saya? Aja natappa. Ya, pernah saya takziah itu daerah bawah, engka ibu-ibu. Tangkalingi caramaku makkeda, engka tu biasa ustaz. Paui makke ko engka tau mate na mangasung panjang, ada aja lalo musioi. Dipakkero bali bolana, aga napa ipigau? Makkeda iya pa jama ya pa, iya pura mangkalingi, makkero bali bolana, jamani pale. Jadi ternyata itu dikerja itu. Nabaca nasoro tattutu to mani, bismillahi wa ala millati. Cuma kesalahan dia itu, itu tangannya yang mendorong terlalu cepat dilepas. Masih galandai nalaccuki jadi lisu pe mamanganga. Malam ketujuh itu saya diundang, saya ditelepon, "Kau Ustaz, tamaki mai mattasiah." Saya sampai di sana itu engka ero ibu e dua sibawa, "Kak Ustaz, ibu pakasiri, Kak." Dalam hati saya itu, ini malam kita ketemu. Tega waktu ku pakasiri, Ibu. Ya, makanya ero ibu e, "Ustaz, iya meninggal ini." Mangangai. Iya, apa tutu sumpana jadi makkada, jadi tattutu mui, Ibu, nakada awalnya tertutup. Tapi kulaccuki limakku, Ustaz, tepat te illi su jadi kakak, itu rewa, nakada tidak. Makanya itu, Ibu, itu tangan yang mendorong, iya ko siruntu timu yawae siba timu yase, itu tangan yang mendorong, jangan terlalu cepat dilepas. Tekanlah, yasengnge tekan, itahangngi. Iya, tu na tattutu itu sumpanna to mate wattunna musio apa mutaroi marre, kan? Iya. Makanya ini saja yang kita pakai, bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ko purani ipake iyaro natia tattutu, teani tammakkua, baru kita pakai itu. Daruratu tubihul mahzurat, dalam keadaan darurat, sio ni. Iya po idi de penangkane pake ero. Tappa isio ni, coba bayangkan. Nah, sekarang kita masuk di memandikan. Nah, kata naiki ibu. Ko maddio to mate tau e riulo, sabung aga biasa ipake? Sabun cap tangan, kan? Cap tangan. Saya tidak melarang, itu cap tangan bagus sekali. Cuma mesi ka makkutana, iya ko sabun cap tangan ipake maddio to mate, habis apa tidak kira-kira? Jaji ko de nacappu tegani lao. Apa tabbeangnge? Ita oke kan? Pernah saya tasia itu ko tu mai Wattang e. Aja nih, pau kampona apa angka kamar radinna koe. Pernah saya tasia itu daerah sana, rumah yang saya tempati itu rumah kayu, bola sappu, betul daripada ye. Ya, makkadaka sabung aga napake tokko me, naka sabun cap tangan, Ustaz. Kaka cappu mo, nakada ide. Kaka tega ni pale lao labbina kayabbeangngi, Ustaz. Kaka mangi na yabbeang. Ya miro bapak e koro kada. Kada anu, Ustaz, mitau ki narayu-rayuaki. Jadi cenga kami te bolae, kaka iye bolae, niga bola iye. Kada almarhum Ustaz apa Pangempang, wettunna madisi na paraja memangngi. Jadi kada iye bolae makanja yabbeang narayu-rayuaki. Betul apa tidak kira-kira? Ini pau itu. Jadi mita si kau tu apa sai monri warna sikola. Sikola itu apa? Coklat. Kaka niga pale oto monri, kada oto na almarhum Ustaz apa pegawai, iya kan napake mallo lisu. Kaka iro oto makanja yabbeang. Narayu-rayuaki. Makanya itu saya tidak melarang memakai sabun cap tangan, silahkan pakai. Tapi pesan saya jangan dibuang. Kita ini, Ibu, kenapa kita tidak paham? Ya, ko loki bottingnge seumpama, Ibu, eh? Malaki nanre tellima sinru. Na dua sinru apa mi anre? Itaro yawana kaderai. Apa namanya itu? Mengambil sesuatu yang belum habis tiba-tiba dibuang, apa namanya? Bicara ogina mubasir. Makanya makkojak-kojak ini. Makanya itu selalu saya katakan itu. Ya, ko meloki maddio to mate, yang paling bagus itu pakailah sabun cair. Kan rata-rata ya wita te ko maddio to mate, wae galong mani mega kan? Itu kalau kita pakai air galon, kan bakoro iala. Ibuka ni ero sabun cair, penuhi ero wae galong, nappa iputara yawa, itu tidak ada yang dibuang. Daripada sabun cap tangan cuma sekali bilas. Sisa mi pake tiba-tiba yabbeang, la ilaha illallah. Di kampung saya itu, ko sabun cap tangan na pura napake to mate, nasillakang ribu ra otti. Itu, makanya saya tidak melarang. Silahkan pakai, silahkan pakai. Itu bagus sekali. Tapi aja tabbeangngi. Rumah kayu seperti ini, weh, makanja ipacair, ipake mallullu addeng. Yang kayak bapak seumpama mau macarepa ya motor, boleh kita pakai untuk mencuci motor. Daripada yabbeang bawang nih, coba. Nah, sekarang, ya ko purani idio lapong to mate, nah, perhatikan. Terkadang ini orang yang meninggal ini, iya ko ipanoi pole yawa ro bola. Ah, ini sering sekali. Saya ndak tahu di sini apa masih ada atau tidak. Engka tu ko ipanoi iyaro to mate, kan terlalu sering kita melihat itu diangkat tiga kali, kan? Engka apa kira-kira ero? Ternyata itu ada maknanya itu. Cuma orang di belakang pada-pada bangsangku, ai, ipaluppa-luppa mani de nane pangir. Ternyata orang tua dulu di itu, ternyata di situ ada maknanya. Di angkatan pertama itu mesti ada yang berteriak. Saya ulang kembali. Mesti angkat gora. Orang tua dulu mesti narapi ya, he. Orang tua dulu itu ko napanoni to matena, nakko mopi pakarang bolae, nakka iwakka siseng, mesti ada yang berteriak di situ. Apa yang dikatakan? Mesti angkat gora, makkeda aganna musabbiwi almarhum. Ko pada gora toi makkeda decenna, barulah boleh diangkat di angkatan kedua. Mesti angkat si gora makkeda de to gaga to newa sisala almarhum. Ya ko pada gora toi nakkeda de to gaga, barulah boleh diangkat di angkatan ketiga. Angkat si gora makkeda de to gaga inranna almarhum. Ya ko angka tau makkeda angka inranna, aja muakkai. Tare mattarru yolona deng. Sampai utangnya itu dibayar. Nabi mengatakan, "Nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaini hatta yuqda anhu." Taggattungngi nyawana iyatu lapong to mate ri pallawanganna langi'e na iya tanae. Coba bayangkan. Makanya itu Imam Al-Qurtubi mengatakan, to kinrangangnge matu ri esso ri munri magampang itanrai. Karena kenapa? De namassama tauwe. Di dalam Imam kitab At-Tazkirah itu dikatakan bahwa to kinrangengnge ri esso ri monri itu ada tempat khusus namanya Arafah. Jadi to kinrangengnge engka mani lalang koro. Mulai utang yang paling kecil sampai utang yang paling besar. Engka okkoro taggattungi nyawana ri pallawangenna langi'e na iya tanae. Melo ipatama suruga, tongengi passompajang. Kade malaikat Jibril, meki patama ko suruga passompajang ko, tapi engka inrammu tu. Tongengi ko, meki patama ko neraka, apa de nangka massompajang, de to na cocok, apa ko pa inrammu, coba bayangkan. Makanya itu jangan pernah sepelekan masalah utang. Karena kenapa? Salah satu perkara yang paling besar di hari kemudian itu adalah masalah utang piutang, masalah inreng. Jadi purani yakka ketellu, ibawani lo masigi. Ah, pertanyaan sekarang. Biasa tu ko ipatamai to matewe, ibulle to matewe tama masigi, biasa rita mega pangantara kan? Tapi pertanyaan yang kedua, iyaro to mangantarae kira-kira tama maneng ga kira-kira massumpajang to mate? Sesa, megangi kapang tu saliweng bola rondang. Ite. Tapi ko iya tanaiki ko idi matu mate melo muki kira-kira iya sumpajangi. Iti melo. Mape na de muttama massumpajang to mate, ah. Yang paling banyak katanya di sini kandas masalah bacaan. Apanya yang kita persoalkan? Nama cio maki. Bedanya itu cuma dua. Iya ko oroane, usalli ala hadzal mayyiti. Iya ko makkunrai, mayyitati. Coba. Sika tanaiki, bagaimana posisi kita ini? Ini pertanyaan ini. Kan niat lelaki dengan perempuan kan beda. Siddi mayyiti, siddi mayyitati. Magani kira-kira ko idi to ulo itu menre Juppandang. Leppang apoki massumpajang loro di Barru. Tiba-tiba makkeda ero jamaah e, panitia masigi, seluruh jamaah diharap untuk tinggal sejenak, nasaba engka silessuretta melo yassempajangi. Na idi to pole maki. De apo nairisse makkeda oroane ga, yarega makkunrai, na beda apo niana, pekkoni bateta kita idi, kira-kira idi mannia. Ya, itu posisi imam. Jangka biasa kan, ya apo ya Ustaz, ko kuitani pui makkampa-kampa to, nah? Ah, jangan. Untuk memastikan bahwa lelaki atau perempuan yang mesti kita lihat itu taita bawang ni pu imam. Iya ko pu imam tottong ari tujunna ulunna berarti oroane iya to. Iyana tu ipake. Sholli ala hazal mayyiti. Tapi uppanna-uppanna na ipu imam tottongi ri tanga-tangana berarti makkunrai, makkunrai iya tu, coba bayangkan. Nah, ko purana kita itu masalah bacaan. Kan bacaan pertama itu surah Al-Fatihah. Yang kedua itu surah, yang kedua itu salawat. Kan pada ya apalah surah Al-Fatihah, ya apalah. Yang kedua itu salah, yang ketiga itu doa pertama. Jadi ko oroane yang mana harus tabaca? Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nah, di takbir keempat itu, iya mana harus tabaca, tambah Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al hayya'i minhum wal, itu ya saja. Apanya kira-kira yang susah? Nah, purani yassompajangi lapong to mate, ibawani lo kiburu e, ternyata yang paling bagus, perhatikan. Yang paling bagus itu, ipatama pole lutangi lapong to mate. Jadi, ipatama pole lutangi, sebelum kita turunkan ke bawah, iya makanja ko ipalingki memang ni. Saya ulang kembali, ipatama pole lutangi, nainappa ipalingki. Kenapa ini banyak yang terjadi? Kan terkadang itu seorang ayah, ini pernah saya lihat sendiri, mata dan kepala saya itu yang jadi saksi. Engka kasi anakna biccu-biccu pada ustaz e. Tapi itu ayahnya yang meninggal itu macommo. Pada saat dibawa, yawa mani kasi napa iyaro to yase, nalengngi, napakampekangngi dalam keadaan mellengangngi iyaro kasi ambo'na iyaro tau. Jaji yawa mani nappa nagile, ka itu kuburan, kan ini biasa mita kiburu, kan panjangnya itu sekitar 1 meter 20 senti. Matanre luasnya itu sekitar 3 jengkal, 4 jengkal yang paling luas. Jadi ko to macommo yawa na yawa pi na nagiling, ini anaknya ini bersamaan dia punya tangan itu lepas. Lappai pakkatennianna ro lapong anak-anak. Sampai-sampai itu ayahnya itu, wah, mabuang sappo. Semua orang itu yang ada di atas, semua berteriak, "Kai, cilaka pai ko, Mbo. Paccappurangi mo karawa ambomu, mupanoi mo gampusassi." Padahal saya lihat di situ, tangannya itu anak itu lepas. Saba magi apa to wattoa kasi. Makanya itu yang paling bagus itu idi magalae pakampekangi pole ri karandai, bagusnya itu patama pole lutangi palingkikang memang ni. Napattarru mani no yawa. Apa ko yawa mani nagiling kan? Sedangkan kita ini bapak biasa no yawa galabbongnge kan? Iya ko nappaki ruku tu, tellappo ni poncingnge monri. Jaji ko yawa pi name igiling, makanja moto ko to madoko pada ustaz e. Iya ko to macommo-commo, bau, itu susah. Makanya itu bagus ko igilingan memang ni. Nah, sekarang, ya ko purani ilemma seumpama ini sering sekali terjadi, terutama idi ibu, minta maaf sekali ibu. Engka tu ko purani ilemma tauwe, engka biasa tana napallebu-lebu tauwe kan? Berapa bundar itu? Tiga kan? Ini pesan saya ibu. Jaji ko de taissengi, de tapahangi, hanya bawang natajamai ai. Pa iya pura kai pakkuara kampong. Ya, waktu itu kan ko kiolona kiburu e kan biasa kotor di situ. Engka ibu-ibu biasa ro wettu appa sibawa majilbab bolong. Marro bolong, makkacamata bolong. Nala iyaro tanana tallu, nappa sipulung sisengngi. Nappaki nacukke kae, na, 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 tabe cedde nae. Kata iya tanaku, he, nabuang bawang mi lawa ai. Iyatu tanae 3000, de tu namelo ibuang, melo mi ipaletteng. Sedangkan ipalettengi nangka ibaca. Iki male bacana. Entalai. Tapenre bolata 3000 matu kuanni. Contoh mi. Tanah pertama itu, ipallebu iyaro ibaca makkada, "Minha khalaqnakum." Tapalenna ni. Mala siki nomoro dua, "Wa fiha nu'idukum." Tapalenna ni. Tanah yang ketiga, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Tapalani? Ai, depa, pabbicara ogi si. Tanah pertama itu iyaro ibaca minha khalaqnakum. Bicara ogina semua manusia diciptakan dari, tapalenna ni. Wa fiha nu'idukum. Pole okko toko tanai ipalisu. Aja sitapuangi. Kada okko toko tanai ipalisu ite tu, muduppai. Jangan. Tanah yang ketiga, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Okko toki matu tanai ipatokkong dalam keadaan waktu yang berbeda. Ya, baca. Nah, sekarang purani ilemma, kita sudah mau pulang. Ini pertanyaan yang terakhir. De to pagana malampe. Ini tu, ini yang terakhir. Minapa aja. Biasa kalau ki masyarakat kiburu mengantar atau mate. Biasa ki mita tau engka tau natudangi kiburu ya kan? Biasa rita engka tau naija iyaro kiburu. Biasa taita. Idi mana gaji pale. Idi magalae mejjai kiburu e, tudangi kiburu e, tangkalingai paccappuran ni. Nabi mengatakan, "La an yajlisa ahadukum ala jamratin fatahriqa siyabahu fatahlusa ila jildihi lal khair." Khusus untuk lelaki ini, Bapak, ko jokka ki okko tu monri, na engka anak panah, kalau di dalam hadis, la an yajlisa ahadukum, anak panah, busur, tombak, supaya masigai tapaham, pakuseng, pakucongko, yala contoh. Jadi ko jokka ki Bapak, na engka paso, yejja iyaro paso e, sompo iyaro pala aje, menre ri polokkonna aje, makkedai Nabitta, ila jildihi ilal khair. Mabela kanjana iyatu paso e mejja, sompo pala ajemu, ila jildihi ilal khair, daripada iyatu kiburu e mejja. Idi ibu, kedai Nabitta, kalau kita berjalan, tiba-tiba engka awara api, yejja iyaro awara api e, nanre ajeta menre, makkedai Nabitta, ila jildihi ilal khair, itu jauh lebih bagus api mejja nananre ajemu daripada iyaro kiburu e mutudangi. Coba bayangkan. Yapo idi sesa, nomoro siddi tudangi toni. Nomoro dua, mejja toni. Nomoro tallu idi bapak e ko mappeloki muala asbak mi kita. Itu kayak hati-hatilah yang persoalan seperti ini. Idi magalai biasa makkada leng, kagada lelenang, kagada lelenang. Kan. Terkadang itu kuburan diinjak katanya karena kuburan tidak beraturan, kan? Itu kuburan semestinya mesti diatur. Idi minonroi ya tuh. Makanya Nabi itu mengatakan yang paling bagus itu sikanja-kanjana pemeta lamma keluargata, orang yang sudah meninggal, iya kaminang makanja ipasideppe pada-pada makanja amala madecenna. Yapo idi tapakewe, tulia miro sappa tege nenena monro. Ita, Pak, saya tidak melarang. Selama engkau panonroi, masih memungkinkan itu boleh. Yang membuat kuburan itu tidak beraturan, ko dena nawedding napopong peritaro, coba bayangkan. Makanya sekali lagi saya katakan, saya simpulkan saya punya ceramah. Ko de tolle tikkengi mulai awal sampai akhir, iya bana tapakanjaki. Tanda-tandana tu isi surugae, Nabi mengatakan, ko tongengi melo ko tama suruga sibawa iya naseng Nabitta, fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Taro bawanni mega sujudmu ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang sempat saya sampaikan engka itu mabarakka, napada wadiri akkamalakang, podo bare'na to pada salama ri atuo-tuongetta ri wanua lino, lebih-lebih paha alabangnge matti ri akhera, insyaallah. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.